All gold. Yung adobo natin yan, all gold yan. Sausaw. Yan. Pamumok yan. Pagkawaw. Balat. Balak. Nanta kayo wala. Nanta bukas ka na. Pwede ka? Itong ipon. Kinaktas na laban eh. Kaya mama, ito ka lupan. Wala. May kamatis din. Sabi ko yung kamatis. Ano dito? Panit ka na. Crispy yung balat.